Ngayong gabi mga kaidol, naputlan man ta clutch mga kaidol. Ano yung akong i-share sa inyo mga kaidol kay kaning akong pag-vlog mga kaidol. Akong i-share na ko ang kinabuhi sa isa ka tricycle driver mga kaidol. Kunya paunta ko mga muli mga kaidol kay kulang pa akong kita mga kaidol. Pero kalit naman naputol ang clutch mga kaidol. Kunya wala na pod, wala na yung namaligya o clutch. So ang solusyon ani mga kaidol, muuli na lang yung gusbalay mga kaidol. Kunya ang style ani pagpadagan mga kaidol, wala na may clutch mga kaidol. Imo lang siyang paandaron. Kunya ituklod ni mo gamay, ituklod nya isabay inggan sa amplimira mga kaidol, hinay-hinay padulong sa garahian mga kaidol. Pero mao lagi na okay lang ni kung hawan ang kalsada, walay hunong-hunong. Pero na ay mga traffic maghunong-hunong na mupatay na pod, na mukrang na po ka, handos na pod, inggan sa na amplimira mga kaidol. So akong i-share sa inyo mga kaidol ang kinabuhi sa isa ka tricycle driver mga kaidol. Kaning karon wala may clutch mga kaidol, wala na may tumuton. Ako lang ipakita dito sa hayag mga kaidol sa akong garahianan, ako lang ipakita mga kaidol kay murag di makita di mga kaidol. Ha? Putol lang clutch mga kaidol. So ang style ani mga kaidol para makauli ito sa balay mga kaidol, o para pod nga dili ta makabayad gasto paguyod mga kaidol. So ituklod siya mga kaidol, pag mudagan na siya mga kaidol, iinggan sa din imong plimira. Hinay-hinay para makaabot ka sa grahian mga kaidol. So mao to mga kaidol, ako ra ipakita dito pag nanay hayag mga kaidol, ipakita na nako ang clutch na putol mga kaidol. Ngit-ngit yun yung mga kaidol, wala namang guntay suga din sulod mga kaidol. So akong ituklod mga kaidol, pag makadagan na inggansa na yung primera mga kaidol. So naalanganin gani mga kaidol, nahinay pa na ako pagtuklod ba na inggansa na ang kuhan primera, mautos siya mga kaidol, murag nihangad. Oy. Ano yung mga kaidol, naputol ang clutch mga kaidol. So ganaan style mga kaidol, pag maputlan mo clutch mga kaidol, kay sa una sa bago pa kong drive, pag maputlan ko clutch, magpakuan na yun ko, magpaguyod o akong ituklod para makaabot ko sa grahian. Pero ako kabalo nga naday style mga kaidol, kung maputlan ka clutch,
imo siyang ihandos mga kaidol. Ihandos pag mudaga na ingansa na yung kag primera. Antod sa makaabot ka sa grahian nimo mga kaidol. So share na pod na ko mga kaidol ang kinabuhi sa isa ka tricycle driver mga kaidol. Di pa unta ko muli mga kaidol kay kulang pa akong kita pero unsaon man nga naputlan man tag clutch. Wala na po na maligya kay gabi na. So mo ni karon nakagrahi na lang ta mga kaidol ug kulang-kulang atong kita mga kaidol. So ako ipakita sa inyo mga kaidol ang putol nga clutch mga kaidol. So maro to mga kaidol, bye bye mga kaidol.